Иахьа иаҳҭоуп асасцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи, раԥхьаӡа иргылан аинститут адиректор Арда Енвер-иԥа Ашәба. Убас афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Адыгатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Аԥснытәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Лили Риза-иԥҳа, иахьа ҳазлацәажәо ажәлақәа роуп рҟынтәи ҳагыԥҳа. Зегь раԥхьаӡа иргылан, шәхаҵкы, иахьа ҳазлацәажәар зҭаху абри аԥсуа жәлақәа рҩышьа аԥҟарроуп. Ҳара раԥхьаӡа иргылан ателехәаԥшра аусзуҩцәа есымша апроблемақәа ҳауеит, избан акәзар, ҳара иахьа есымша аефир ахь ҳанҭыҵуа, ажәлақәа рҩышьа аԥҟарра ҳҽақәҳаршәароуп, аха ҳара апаспорт ишаныҳәа ҳалагоит. Апаспорт ишаныҳәа, уи ииашоу, ииашаму, иаҳҳәап, ҳара ҳрежиссиор Заира Бигәааԥҳа, сара сдырраҭараҿы иаҵалҩуеит Бигәааԥҳа ҳәа. Егьырҭ адырраҭақәа рҿы иаҵалҩуеит Заира Бигәаа ҳәа. Абри иахьынӡаиашоу. Аха зегь раԥхьаӡа ҳалацәажәар сҭахуп шәара излаҭышәҵаауа ала, антропонимиа, ажәлақәа рхылҵшьҭра ҭоурыхла иахьынтәи иаауа, рыҽшырыԥсахуа, насгьы ҳара аҵыхәтәантәи аамҭазгьы ишыжәдыруа еиԥш иҳамоуп апроблемақәа, зыжәла рыԥсахқәаз, мчыла зыжәла рыԥсахыз ыҟоуп, уи шәара ариашарақәа шәрылагахьеит, убыс азҵаара рацәа хылҵуеит абри ажәла. Избан акәзар, ажәла уи зегьы рхаҿы игылоуп ҳәа саҟоуп, абшьҭра иатәуп, аҳәынҭқарра иатәуп, аҭаацәа иртәуп, заҟынтә иҳалаго шәара? Аиҳабылала ҳалагап, иҳаԥышәа лымоуп. Зегь раԥхьа иргылан ҳалагап, Лили Риза-иԥҳа, шәара шәшалагаз, шәшааиз абри апроблемахь, избан акәзар, шәара иҭышәҵаақәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа саҭамыз исҳәар сҭахуп, Аԥсуа институт ухаҵкы Баалоу-ԥҳацәа рацәаҩны иақәын. Зегь раԥхьаӡа иргылан аҳәсақәа аҭҵаарадырраҿы, иара аҭҵаара мацара акәымкәа, ианыхьчатәугьы аԥхьа игылоуп, нас уигьы традициоуп, шәара аиҳабацәагьы урҭ шәахьырхылаԥшуа, аха Лили Риза-иԥҳа исгәалашәоит, конференциақәа рҟынтә дышиашоу, акардиологиахь данырго, ус аԥсуа ҳәсақәа ирацәаӡаны даара иахаҵгылахьеит, убригьы еибашьрак еиԥш ирхыргоит, саҭамыз. Бышԥанеи, Лили Риза-иԥҳа, бара абри азҵаарахь? Инна, сара ари бызлацәажәо даара ҵак ду змоу азҵаара хықәкыла снапы алакӡамызт. Аҭҵаарадырратә усумҭак аҳасабала снапы алакӡамызт. Иара уажәгьы абри иара аҩышьа иадҳәаланоуп акәымзар, уи иазку аусумҭа дуқәа иҟақәоу, аҵарауаа дуқәа уи азҵаара иалацәажәоз, Арда иҳәоит уажәы. Сара исҳәарц исҭаху абри сшалагаз убысоуп. Ну, аҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәадырраҿы ианакәызаалакгьы, изакәызаалакгьы, изҵанакуазаалакгьы, аԥсуара иадҳәалоу зегьы иахьынӡазалшо аҩышьагьы аҳәашьагьы еиқәшәозароуп. Ажәлар рҟны ишыҟоу, ҳара ҳҭоурых еицакра ҳҭахӡам. Ус ами? Иарбан ганзаалакгьы ҳшаԥсуаау ҳанхар ҳҭахуп, ҳадгьыл ҳа ишаҳтәу, ҳахьӡ зҳәо зегьы еиқәхар ҳҭахуп, убысоуп ажәлақәагь шыҟоу. Абри шпроблемаз ҳанқәыԥшыз аахижьҭеигьы иаҳбон, иҳаҳауан, аҭҵаарадырратә експедициақәа рахь ҳанныҟәоз, абжьыуаа рахьоума, абзыԥқәа рахьоума, жәлак еиуеиԥшымкәа ишырҳәоз, ажәлар ишырҳәоз акәымкәа, ашәҟәы даҽакала ишаныз, абри ажәлақәа ирыхҟьаны иҟалахьоу зегьы ҭоурыхалагьы ижәдыруан. Сара хықәкыла сызҿу аԥсуа, абаза, адыга бызшәақәа еиҿырԥшны рыҭҵаара аус, Кавказтәи абызшәақәа рыҟәшоуп сзылгаз, убри инақәыршәаны, убри ауп хықәкыла сызҿу сара. Еилыскааит, иҭабуп, Лили Риза-ԥҳа. Арда, ухаҵкы, абри нас уара уҟны аусзуҩцәа, зыԥсҭазаара иалҵхьоугьы ԥыҭҩык, ари ус атемагьы гәыгәҭажьны иҟаӡамызт, ишыздыруала. Иҵабыргыҵәҟьаны ҳара ажәла анаҳҳәа, ажәла ҳара ҳҟын иаанарԥшуа аԥсуа ҟазшьагьы ыҟоуп. Иагьа ажәла рацәазаат тәым жәлар рҟны еиԥш, ҳара ҳҟын уи ани ақыҭа датәуп, ари ақыҭа датәуп ҳәа иԥхьаӡаны аибагарақәа ыҟаӡам. Ус анакәха, иагьа дхаразаат ужәла иатәу уаҳәшьа лоуп, уашьа иоуп, ус еиԥш еибабара ыҟоуп. Уи анаҩсгьы ажәла иара ҿахәыҳәоуп. Ажәла ҿахәыҳәоит, ажәла, уажәшьҭа Аԥсны иаҳдыруеит ибзиаӡаны, дарбану аҳас иҟаз, дарбан аамысҭаз, қәаҵ аамысҭаз, инхаҩыз, қәаҵ аамысҭа, итәыз, итәытәыхыз. Аха урҭқәа уажәы ажәла ҩышьаԥҟара, Лира Рзиԥҳа иашан илҳәеит, уи ихадоуп, абызшәаҟны иашан ужәла ақәыӷәӷәара аҭаны аҳәашьеи арацәа хыԥхьаӡара азаҵәи аҟны. Аха урҭ ажәлақәа рыҭҵаара, рҭоурых аҭҵаара иахьа хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, уи акәым сызлацәажәо, ҳара ҳҟны аус зуаз ахатәрақәа Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Кәыпраа Арвелод, иаҳҳәап, Пиотр Кәыҵниа уҳәа ирацәаҩны уи аҭҵаара иалагахьан. Аха убри убриаҟара аҟынӡа, Бӷажәба инаиркны, Хәыхәыт Соломон-иԥа, убриаҟара аҟынӡа иазнеиуан амни ажәлар рыхдырреи ажәлар рхьааи рыҽхәареи, иаҳҳәап, убырҭ амни аҭоурых маҷк инагәылсны ахьаа знмыжькәа. Иҟоуп ус еиԥш ажәла, ҳара ҳаԥсуаа ҳҟны иахьа аԥсышәала ицәажәо аҭаацәара дуқәа, иаҳҳәап, ма иубыхқәоуп, ма иадыгақәоуп, ма саӡқәа, саӡқәа ҳаҳҭқәа роуп, аха нас иара ажәла ҿахәыҳәа зысҳәаз убри азоуп. Аха шьоукы-шьоукы уажә иаҳҳәап, иҟан илаҟәыз ажәла, иҟан иаҳаракыз ажәла, малла акәӡамызт ишыҟаз. Ишнеи-шнеиуаз абри аҽага змамыз ауаҩ гәаҟ иахьа хәыҷык малк иоун, ижәла шьҭихырц далагон. Избан уи зысҳәои? Ажәла ҭоурых ҭуҵаауара аналагалак, ажәла иамоуп иара ахатәы аныҳәагатәқәа. Иамоуп ахатәы дыргак амоуп. Иамоуп иара ахатәы ҭоурыхк, легендак. Уажә абри ашәҟәы заазгаз Пиотр Кәыҵниа ишәҟәы иҵабыргыҵәҟьаны абри иҿырԥшыгоуп, абри далагеит биԥарала иҭҵаауа даналага ажәла аҭоурыхгьы. Абраҟа иоуп, иаҳҳәап, ажәла Гыруаԥшь ҳәа. Ус еиԥш угәы иаанагоит, абри ԥсыуа жәлоума, ԥсыуа жәлоуп. Иара изҳәо агара ԥшьаҟынтәи иааз жәлоуп ҳәа. Иашаны. Аиеи, ус еиԥш иаҳҳәап, ажәла уара ухатә гәаанагарала акәӡам. Мамзаргьы зхы ӡырзгарц иашьҭоу ижәла ҽаџьара иадиӡахыларц далагар ус еиԥш акәым. Аха иашаны илҳәеит, ҽазнык сазыгьежьуеит Лира Рзыԥҳа, аӡәы ихьааганы, ихьымӡӷшьаны, инхаҩы са саамысҭоуп ҳәа иахьа далагар, убри арххара, убри ашьақәыргылара аҭахым, убри аҟынтәи уаԥсыуазар, аԥсуара ныҟәугозар, ужәла аҭоурых удыруазар, ужәлар иаԥырҵаз аҵас бзиа анагӡара уаҿызар, хымԥада уаԥсыуоуп. Иаԥсыуаӡамкәа, иаҳҳәап, ну, дақырҭуоуп, аха аԥсуара ныҟәигоит, жәлала сақырҭуоуп, аха саԥсыуоуп ҳәа иҳәоит. Аха убригьы иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны аԥсуа бызшәа аҳрахь иауа, ԥсышәала апаспорт аниаҳҭо ииашаны ишыҩтәу. Еилыскааит, убарҭ азҵаарақәа иҭабуп, Арда Енвер-иԥа, убарҭ, иаҳарак убарҭ азҵаарақәа роуп иахьа изызку, абыржәы узызнеиз, Лили Рза-иԥҳа слызҵаар сҭахуп. Ацәажәарақәа рахь ҳаианамгарц азыҳәа зегь раԥхьаӡа, бара ибҳәеит, ишуаҳауа убыс ианҵатәуп ҳәа, иаҳҳәап, нас, Лили ҳагыԥҳа ҳәа ҳаҩлароуп, ус ами, иашоума убри? Ну, уажәы уахь ҳаиасаанӡа ара, ус, аԥхьа исҳәаз иацсҵар сҭахуп, абри ҳшалагаз ҳәа. Абри Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, ижәдыруеит иҟаз ахҭыс бааԥсқәа. Абра убыс азҵаара цәырҵит, абарҭ уаанӡагьы еснагь иҟан ари азҵаара, аха уажәы еиҳа ирацәаҩны аинститут аҟны инеиуа иалагеит зыжәлақәа шьақәзыргылар зҭахыз. Ҳара уи нас ҳазԥшымызт ҳәагьы ҳазҳәом, ҳәара аҭахума, уаанӡа са сыжәла аԥсуа жәлан, саргьы саԥсуан ҳәа изҳәо аҭоурыхла ишьақәыргылар ауазар, ижәла ахаҭа адокументқәа иман дааизар, мап шԥеицуку? Убри аҟынтәи Владислав Григори-иԥагьы аханатә иҳаиҳәахьан, ашьҭахь убыс иҳаӡбеит, Ԥсаҭашкәакәа Иури Гәдис-иԥа Аргәын дааин ҳара ҳаҟәшаҟны, сыԥшәма Анатоли Хециеи сареи убыс ҳаиҳәеит, агәыԥ ҟаҵаны, абар иааиуа ауаа, ихьагәгәа ицо, иаҳҭахыз аҭак ҳамаҳаит ҳарҳәо абас ҟамларц азыҳәан, абас ҳаицәажәан, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаагьы иаҳҳәеит еибыҳәаны, абас абри аус ауаа ирыхәоит ҳәа абыс ҳалагеит. Нас 2005 шықәса рзы агазеҭ аҿы ианаҳҵеит ажәлақәа рҩышьа ҳәа, аԥсуа жәлақәа рҩышьа ҳәа. Убри ашьҭахь ԥсышәала еиҭашьақәыргыланы аԥсуа вариантгьы аурыс вариантгьы, иҟоу авариантқәа зегьы анҵаны акәымкәа, ажәла иҿы иаҳахархәара змоу авариантқәа абас анҵаны. Абра ишәсырбарц иаазгеит, абри убриаҟара ауаа ахаҵгылеит, зегь раԥхьаӡа, зегь раԥхьа иргыланы, абра абыржәы иаазгаз рҟынтәи абри ала салагар сҭахуп, иара Ԥсаҭа шкәакәа Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа раԥхьа ҳкабинет аҟны дныҩналан, сара саб Ҟасҭеи зныкыр иужәлои ҳәа иазҵаар, Аристава сыжәлоуп ҳәа иҳәозма, ҳара Арсҭаақәоуп, Арсҭаа ҳәа иҟасҵароуп ҳәа, абар абри иара иаҳҭаз актәи аршаҳаҭга ҳнапы нҵаны, абри абланкқәа рҿы официалла усҟан иара ила ҳалагеит, усҟан Уасил Аҩӡба адиректорс аинститут аҟны дыҟан, иара ила абас ҳалагеит. Ашьҭахь ишьҭарххны днеит Шалашаа Заур. Сыжәла Шалашава ҳәа иахьыҟоу иашаӡам, сара ишысҭаху абасоуп ҳәа, арзаҳалқәа иҩны абас иаҳзааит. Уи ашьҭахь исҳәарц исҭаху, абра абри згәы мырҭынчуа ауаа шыҟаз азыӡырҩцәа иҳахәаԥшуа ирдырыр сҭахуп, хәыҷыкгьы ирхәыцуа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҟәланырхәа иҟоуп Есава зыжәлаз, убарҭ абра ҳаҳҟны иааин, ҳаҳҟны иааин, абра исырбар сҭахуп, арзаҳалгьы иҩны, абас рсиа, абри ажәла зыжәлоу зегьы рсиа ҟаҵаны, азеиԥш абас арзаҳал иҩны ҳара ҳажәла, ҳара абиԥарала Чамаа ҳәа акәын ишҳашьҭаз, Чам иԥацәа ҳауп, Чамба ҳәа ҳажәла ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа 90-ҩык ауаа рнапы нҵаны абас иаҳзааргеит. Убыс иҟарҵеит Арухаӡе зыжәлоу Хәаԥаа, рыжәла зегьы, Арухаӡе, абри ӡе, қырҭуа бызшәа аҟынтә асуффикс ӡе, ҳара ҭҵаарадыррала ус иҳаԥсахыр ауазар ҳәа, Арухаа ҳәа ус ираҳҭеит. Абра ишаҟа шәҭаху, ара иахьа зегьы иаасымгаӡеит, ишәсырбарц азыҳәаны. Лилиа Риза-иԥҳа, иааидкыланы абри авариантқәа зыхҟьои иара? Авариантқәа зыхҟьогьы сҳәоит, аха исҳәарц, даҽакы иацсҵар исҭаху. Даара ирацәаҩны иаҳзааит Гал араион аҟынтәи, Очамчырантәи. Абра исымоуп зегьы. Абри Зухбаи, Анчабаӡе, Езугбаи, Иналишвили, Лакербаи, абас абри акакала салагар, абри абас Званбаиа, абарҭ ииаргақәаз зегьы арзаҳалқәа иҩны ҳажәла шьақәҳаргылар ҳҭахуп, аԥсуа вариантқәа шыҟоу ҳдыруеит, официалла азин ҳарҭаӡом, шәара шәҟынтә ашәҟәы ҳамамзар ҳәа, абас абра ижәбоит, Маршаниа шәҭахума, иаашәҭаху зегьы, даараӡа ирацәаҩны абас иаҳзааит. Ҳара ҳгәы ҭнагон убыс абри уаанӡагьы хьаа рыман, абыржәы убри ҳрыхәартә иахьыҟалаз, убри аҩыза аамҭа ахьыҟалаз, ҳара уи ҳаигәырӷьон, шаҟа ирацәаҩны иаауаз, ҳара еиҳагьы абри иархәыцуа ҟалап, абарҭ дара уажәы аҩнаҭа аиҳабы ус иӡбазар, уи иԥагьы уи дазхәыцп, иԥа иԥагьы уи дазхәыцп, аринахыс ари аԥсуа шьа шрылоу, ишаԥсуаау еилыркаауа иалагар, ҳхыԥхьаӡарагьы иацлап ҳәа, абас абри ҳара ҩнапыкла абри аус ҳаҿын. Нас апаспортқәа рыԥсахра ианалага, даара ирацәаҩны, абыржәы сыбжьы заҳауагьы ибзианы иргәалашәоит, даара ирацәаҩны ҳа ҳҟны ишнеиуаз. Уи уа ажәла мацара акәӡам, ажәла адагьы ақыҭақәа рыхьӡқәа, араионқәа рыхьӡқәа, ажәакала, ҳара зынӡа Иури Гәдис-иԥагьы дызҿыз итема ҽакын, Хьецегьы иара ихатә тема иман, саргьы, аха абри ҳгәыҳҽанымкәа абри аус ҳаланагалеит. Иура Аргәыни Анатоли Хьеци. Сареи ҳахҩыкгьы. Ари ҳазҿу зегь бзиоуп, аха ари ҳажәлар ас агәаҳәара анроу, ҳара ҳашԥахамҵгыло ҳәа, ҳазҿыз зымҩа инышьҭаҵан абри ҳаҿын. Ашьҭахь амемориал абра иҭахаз аҷкәынцәа, ара Ешыра иҟоу амемориалума, ароума, Гагра иҟоума, абри рыжәлақәа рабхьыӡқәагьы рыхьӡқәа ананырҵоз, апроблемақәа зауз урҭгьы нас зегьы ираҳаит шьҭа, ара аинститут аҟны абас агәыԥ ыҟоуп, абарҭ ишьақәзыргыло, ииашаны ишьақәзыргыло ҳәа, нас зегь ҳадҵаало иалагеит, аӡә мап ицәымккәа. Иахьа уажәраанӡагьы уи аганахьала азҵаара змоу зегьы ҳадҵаалоит. Нас, ну, исҳәар сҭахуп, абра сажәа иналаҵаны, ну, еиҳараҩык ҳара ишаҳҳәо иҟарҵоит, аха џьоукы-џьоукы уи ишиашоу ҳдыруеит, аха ҳара адокументқәа зны ус иҟарҵахьан, егьи аԥсахра зҭахымгьы ыҟоуп, аха апроблема шрымоу дырны, идырны, даара ирацәаҩуп, ҳара иаҳҳәо иақәшаҳаҭхо, избанзар, ҳара ара ианаҳҵоит, аҭак ананаҳҵо, иҟамлозар, аԥсуа бызшәа адырра, ҩышьаԥҟара, аорфографиа ҳәа иҟоу, аҳәашьа, орфоепиа ҳәа иҟоу, убырҭ еиқәшәозароуп, ԥсабарала еиқәшәозароуп. Ажәа ашьаҭа иаԥсышәазар, нас асуффикс уи иара иатәымкәа иацрарҳәозар, уи ацрухыр ҟалоит ҳәа аҭахума, аха ари, ну, аԥхьа иргыланы аҭҵаарадырра, анаукатә хыҵхырҭақәа рыла ишьақәырӷәӷәаны иаҳдыруа ауп акәымзар, ҳара иаҳзымдыруа, амала аӡәырҩгьы дара ирҭахуп, аха ус ишьақәыргылар, иԥсабаратәымзар, ииашамзар, ус иҟамзар, аԥсуа иҭоурых аҿы са исзымдыруа факт акәзар, иара ус иҭахуп ҳәа снапынҵаны исҭаӡом. Ну, убыс, Даара сгәы иахәеит ишәҳәо, Арда Енвер-иԥа, ари, нас, ус дууп, иара ҳәарада, аҳәынҭқаррагьы еиқәзырхо, ажәла аԥсуара еиқәзырхо акоуп. Шәара абарҭқәа аҭыжьрагьы акыр шәгәы иҭоума, уара напхгаҩык иаҳасабала акыр Инапхыҵкы, ари ҳҵарауаа дуқәа иахьа уаха имыцәаӡакәа изатәы аниҟарҵаз ани аҿыгҳара маҷӡагьы џьабаа рацәа змоуп, хымԥада иҭҳажьуеит. Уажәы ааигәа зны Али Рыза-иԥҳаи сареи ҳаицәажәон, Ҭырқәтәылантәи санааи, убраҟагьы ирҭахуп. Убраҟагьы ирҭахуп, уа ԥсышәала ажәла зныло апаспорт руӡом, аха адунеи зегь ҽҳәарак-ҽҳәарак ҳамами, идунеи ианиԥсахлак, анышәынҭра анибаҟақәа рҟынтә ианырҵоит. Ҭырқәшәала акәымкәа, ԥсышәала ианырҵоит. Ԥсышәала. Убраҟа ишԥанырҵо? Ԥсышәала ианырҵоит, иаҳҳәап, ԥҳәызбак, шәԥҳак, ашәԥҳа ҳәа анырҵоит. Ашәԥҳа ҳәа. Аиеи. Амни, ашәба ҳәа, мамоу? Мамоу, дыԥҳәызбазар уи ус анакәха, дара арантәи ианцоз, даҽакала авариант рыздырӡомызт, ашәԥҳа ҳәа. Сара снаган исдырбахьеит, аԥсуаа рнышәынҭрақәа ахьыҟоу аҩырақәа зну аҿы ԥҳацуп. Уи ала иудыруеит, ари ԥҳәызба шлакәу, баҟазар, уи иара шиакәу. Изхысҳәаауа, ус еиԥш ҳанцәажәа, анаҩс азҵаара цәырҵит даҽа бызшәакгьы, англыз бызшәахьгьы. Ус анакәха, еиваргылан аԥсшәа, аурыс, аҭырқәа, англыз, абри хианы имазеины, избанзар, ҳара апаспортқәа ирыҳҭо уаҿы, еиваргыланы аиеи, еиваргыланы, зны-зынла убыс иҟалоит, ани, сара англыз сыздырӡом, англыз бызшәа здыруа. Сара суқәшаҳаҭуп, даара уажәа ухаумыршҭын, аха угәаласыршәа сҭахуп, Ҳаџьымба ажәла англыз бызшәахь ианеиҭарго, Хаџьымба ҳәа еиҭаргоит, Ҳаџьым ҳәа акәымкәа, Хаџьымба ҳәа. Хаџьымба ҳәа иҟарҵоит. Ҳаџьым ҳәа ианыҟоу аԥсшәала убыс еиҭогар ауеит англыз бызшәахь. Убри азыҳәан даара ҵакы амоуп уи авариант ахьыҟашәҵо. Ну, ииашаны иаҳҳәап, ажәла уи жәлоуп ҳәа иахьа иаҳҳәоит, аха анкьа зны уи абшьҭран. Абшьҭран. Абшьҭрала имаауеи, уи алоуп ишцо. Ус анакәха, абшьҭра иаҵанакуа ашьа, ада, абри аибаҭахра ауп. Уажә иаҳҳәап, аԥсуа ҟазшьала исҳәоит, аныҳәагатә рымоуп. Ажьира рымоуп, мамзаргьы ҽакы, аҵеи дихылымҵит. Аӡәы ааӡара дааганы ԥас дҟаиҵеит, диааӡеит. Ииааӡаз уи иныха хәда аҵаиргылар ҟалаӡом, аҵәашьа иркыр ҟалаӡом. Избан? Избанзар, иара иԥсы дахылымҵит, иара ишьа еилаӡам. Уи ақьаад аҟны иануҵеит, ԥас дҟауҵеит, уара дутәуп, ушьҭра еизирҳап ҳәа ҟауҵеит, аха зегь акоуп, анцәа дузшьаӡом, уи ашьҭра иаауа ударакәац хҵәаны еиԥшны иҟалаӡом. Убри азыҳәа амни днадыххылан, са сыжәла ус акәӡам ишыҟоу ҳәа иалаго ауаҩы маҷк ауадаҩрақәа ацуп. Зегьы ирызхьаԥштәуп. Уи иушьҭра ыҟоуп, иушьҭрам. Уи Ани иахьатәи аамҭа ақьаад иануҵо акәым, ақьаад ианылаанӡатәи аҭоурыхгьы удыруазароуп. Сара уи аара сыҽсырхаӡом, хықәкы хадас иҳамоу уи ажәлақәа ахынҩагара аҵыхәан иҭаҳҵо иашан ишҳәатәу, иашан ишҳәатәу. Заҵәыла, рацәала, уажә иҳәап Ашәба Ашәаа. Даҽаӡәы иҳәон Ашәыданаҟеи ҳәа. Аиеи, аҳәашьақәа ыҟоуп. Иахьанаалоу ыҟоуп, иахьанымаало. Џьара шьоукы аадыргылоит аԥхьа, уи абызшәадырҩ, апрофессор илҳәап, иашаҵәҟьаны уи ақәҵәҟьоу џьыршьоит шьоукы. Акәны иҟаӡам, аха азыҳәан нас уи абызшәадырра иара ҿахәы амҳәои, иара аԥҟарақәак амами, иара ақәнагақәа амами, убри иқәныҟәан игәылыршәан иунарбоит уи ус шыҟам, ашьаҭа ишалам. Уажә иаҳҳәап даҽакы, сажәа рацәахо сыздыруам, Аԥсны инхо, Ҭырқәтәыла инхо Ашәба ақьаад ианырҵоз, аурысшәа ианиркуаз, Ашуба ҳәа ҟарҵеит. Абри уи убаҭаху ҳәа. Аԥснынтәи хҵәаны Ҟарачы-Черқьеск абазақәа рахь ицаз, уа Ашәба рҳәоит, аурысшәа аҟын Ашба ҳәа рыҩуеит. Ашбақәеи Ашәбақәеи урҭ зынӡаск шьҭралагьы. Шьҭрала, ио. Аиеи. Убри ириашамзар, ишнеи-шнеиуа, иаҳҳәап, аибагара ҟалар, агәнаҳахь икылсуеит. Аԥсуа ҟазшьала. Еилыскааит, Арду, ухаҵкы, иҭабуп даараӡа, Лили Реза-иԥҳа. Сара сазҵаахьеит, иаҳҳәап, жәлак авариантқәа рацәаны иамоуп. Нас уажәы Арда, Енвер-иԥа ишиҳәаз еиԥш, зны аа аԥхьа идыргылоит, зны идыргылаӡом. Ишԥаиашоу, ацәажәараҿы, аконтекст аҿы акала ирҳәома, насгьы убарҭ авариантқәа зыхҟьозеи, ииашан иҳәома, ус апаспорт атәыла шәҟәы иануҵар ҟалома? Так, еилкаауп азҵаара. Абри абыржәы Арда ииҳәаз, Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа рҿы ишыҟоу ҳәа ииҳәаз иҩнадҳәалан исҳәар исҭаху, абарҭ абыржәы иҭҳажьыр иаҳҭаху аҟны урҭ уа иҟоу ажәлақәагьы нылоит. Нас Баҭым иаанхаз урҭ анылоит. Баҭым, аиеи, ара Баҭымтәиқәагь ҳа аӡырҩ ҳа ҳахь, Ачгәба Ҭемыр даныҟаз, егьи убысҟан ԥсаҭа лаша, уи ашьҭахьгьы. Нас исҳәар исҭаху Нхыҵ Кавказаа. Ашәуаа, аҟабардақәа, ачерқьесқәа, аедыгьқәа, абарҭ, уи акәым, жәлақәак убыс иҟоуп, азеиԥшшьаҭа рымоуп, даже Даӷьсҭан иуԥыло, иаҳҳәап, Уаԥстәыла иуԥыло, шьаҭакны, уаагьы иҟоу, араагьы, нас убас еицҳзеиԥшугьы ыҟоуп. Абри ҿырԥшыс иаазгар сҭахуп, Нартоков ижәлан дааит аҷкәын, сара абри иауазар аԥсышәала, абри иамоу асуффикс акәымкәа иауазар ҳәа дааины иансеиҳәа, сара нас уи абызшәақәа рҿы грамматика ибзианы издыруеит азыҳәан, издыруеит иаанагоз. Нарҭыҟәа иаанаго, ҟәа иаанаго аԥа ҳауп. Хылҵ аԥа ҳауп иаанаго, Нарҭ-иԥа ҳәа иҟасҵар ауама ҳансеиҳәа, аԥсуа бызшәа азакәанқәа рыла иҟалон, иаалоит ҳәа иасҳәан, изхысҳәаауа убрантәигьы ирацәаҩуп ишьақәзыргылар зҭаху, убырҭгьы ҳадҵалоит. Иара Нарҭыҟәагьы иашами, иԥшӡоуп, ус иҭахым ҟарҵеит. Мамоу, Нарҭыҟәагьы шԥаԥшӡам, аха иара ишьҭра, усоуп, аха абри еиваҟәыло, Нарҭыҟәа, Нарҭ-иԥоуп иааны, ԥсышәа аԥсуа вариант ҟаҳҵозар. Егьи бара Аха уи асуффикс дара нхыҵаартәоуп. Нхыҵаартәоуп. Уаагьы аҩышьақәа еилаԥсоуп. Уаагьы еилаԥсоуп, издыруеит ибзианы. Сара сзызҵааз. Бзызҵааз ари уажәы убри иадҳәалан исҳәарц исҭаху. Ҳара абыржәы иҭҳажьуа ҳәа ҳазлацәажәо, ари уажәы макьана актәи авариантуп. Абас иҟалоит. Ажәлақәа рҩышьа ҳәа иҟалоит. Ара иалкааны инаҳамҵаӡеит аԥсуа жәлақәа. Аԥсуа ҳаинӡам, Аԥсны, уи нас ани аԥхьажәа аҟны ианылоит. Иара иалаҳҵаз зегьы, ара макьана ара иҵегьы иҟалоит хԥа-ԥшьба графа. Абри бара ибҳәаз азҵаара, абри аала иалаго ҳәа ибҳәаз. Исҳәарц исҭаху, убри азыӡырҩцәагьы ираҳар сҭахуп, издыруа рацәаҩуп, аха ҳара аҩышьаԥҟарақәа ҭҳажьит. Аԥшьбатәи аҭыжьра аҟны, убра аԥҟарақәа рҟны иануп ажәла ишыҩтәу, азаҵә хыԥхьаӡараҿы, арацәаҿы, дыԥҳәысзар, дхаҵазар, ишитәу ҳәа аԥҟара уа иануп. Убри аԥҟара ҳақәныҟәаны ауп абри аусумҭа абыржәы аҭыжьра ишазҳархио. Актәи авариант аҟны убыс ианылоит, актәи, ажәлақәа зегьы алфавитла ишаныло ара. Ну, џьоукы-џьоукы рыжәлақәа ани, иара итәымкәа издгылоу ааҿ ирбаӡом, иахьа ашьаҭа злалаго лоуп. Убригьы уиаҟара имыруадаҩкәа, иаразнак иубаратәы излашьақәгылоу, ишыҟало арацәа хыԥхьаӡара, ишыҟало дыԥҳәысзар, иара ашьаҭа ианатәым, аԥхьа иадыргылон иуҩыргьы, нас еилкаау ҳәа ыҟоуп уажәы. Аҳагԥҳа уажәы, иаҳҳәап, са сыжәла акәзар, аҳагԥҳа иаанаго, егьырҭ ааргылан иааҳҵозар, ажәлақәа зегьы рыдҳаргылар ҟалоит, избан, уи еилкаау аҵак ахьӡуп. Еилкаау аҵак. Уажәы аҳаџьымԥҳа лҿҳааит ҳҳәоит, иаҳҳәап. Аҳагԥҳа ара дтәоуп ҳҳәоит. Аха ашәбаҟны акыр ҳазҳәома? Уи ашьаҭа иатәуп. Дашәбоуп ҳҳәоит, дашәԥҳауп ҳҳәоит, ашәаа ҳҳәоит, иахьабалак инхоит. Ашьаҭа ианатәым, ацәажәара ашьаҭа ианатәым, ацәажәараҟны ухы иаурхәар ҟалоит, аха уи иан зынӡа даҽа ҵакуп иамоу. Ашьаҭа иатәызароуп, уи ус, атәылауаҩ шәҟәы иануҵар уҭахы, иануҵо, ииашоу авариант, сара аԥҟара иснаҭо, аԥсуаа ишырҳәо, ишақәнаго убриоуп. Ҳара аҭҵаарадырроуми ҳазҿу ҳара, убри аҟынтәи уи шаҳнаҭо ауп ҳара ишыҟаҳҵо. Иахьатәугьы уи аҟара имыруа, Аџьынџьал аҟны ашьаҭа иатәӡам. Да, избан акәзар, дзусҭада, дџьынџьалуп, дџьынџьалԥҳауп. Да. Абас еилургоит. Да, Џьынџьалаа иаҳҳәап. Иаразнак иунарбоит. Уи ажәацыԥхьаӡа акомментариқәа ацҳҵаӡом. Иара иахьанаҳҵо актәи, ишысҳәаз еиԥш, аала иалаго ааҿ иануп, егьырҭ зегьы дос иахьырҭыԥу ажәа ашьаҭа злалаго. Иара ажәла адагьы ажәақәа зегьы ус иҟами? Ажәақәа уажә ҳара аа рыҭаны ажәақәа шаҟа ҳҳәои, хадаратәла зегьы, аха уи иаанагаӡом урҭ зегьы аала иалагоит ҳәа. Аала иалагозҭгьы алфавит аҟны иара егьырҭ анбанқәагьы ҳҭаххаӡомызт. Иҟоуп ашьаҭа, анаука захьӡу, ҳара иаҳдыруазароуп. Ус баша ажәоума, ажәлоума, ашьаҭа ианатәу ианатәыми, убри злашьақәҳаргылои, абас џьабаа мбаӡыкәа, абас убри адаҟьа аахыртны улахәаԥшыр, иаразнак иубоит ашьаҭа иатәу иатәыму излашьақәҳаргылақәогьы. Уи ианызаауеит. Абри ус даараӡа ибзианы еилыскааит, Елираз иԥҳа, сара еилыскааит. Уажәы иаҳҳәап, Аџьынџьал псевдонимк аҳасабала шәҟәыҩҩык, ҵарауаҩык иҩыр ҟалоит, аха ажәлантәқәа ус рыжәла рыԥсахыр ҟалаӡом, Џьынџьал ҳәа иҟазароуп. Избан акәзар, наукала ашьаҭа убас иҟоуп. Арацәала ишԥоуҳәо, Џьынџьалаа? Џьынџьалаа уҳәоит, даараӡа еилыскааит. Уақәнаршәоит. Уи хьымӡӷӡам, уи псевдоним ҳасабла нас ҳара абызшәадырра ҳаҿуп, аха ҳбызшәа аҭоурых ҳзымдыруа, алитература, ашәҟәыҩҩцәа, ажәеинраалақәа, апоемақәа шаҟа бҭаху ҿырҳәала исҳәоит абыржәы, ианакәызаалак Ҷандара ашкол санҭаз, шаҟа ибзианы зегь ҳдырҵоз, уи еилаҳкаауеит, уи аӡәыр азин имҳхуама? Уи иара ишиҭаху ус, акы азыҳәан, уи, нас зегь ҿыҵгак-ҿыҵгак рымоуп, уи аус ажәла зышьҭырхыз, уи дара ирусын, аха ҭҵаарадыррала уи аӡәымзарак ланарҟәӡом. Уи ажәла ҵакышьа ланарҟәӡом, акымзарак акы ҳара иаҳтәу шьақәҳарӷәӷәар ҳҭахызар, ҳара ишаҳдыруа. Шәа шәазхәыц абыржәнатә, абыржә иахьа иҟоу абиԥара шаҟаҩы, сара студентцәа сымоуп, 38 шықәса ҵуеит ауниверситет аҟынгьы аус зуеижьҭеи. Уаагьы 86 шықәса, 86 рзыҳәан салагеит, да. Убраагьы ажурнал иахьануоума, адокументқәа анрырҭоума, адипломтә усумҭақәа рыхьчара ааноума, шаҟантә иара даргьы ушьҭа иашьцылан азыҳәан ииашамкәа рыжәлақәа рҳәоит ирацәаҩны. Да. Нас абри аԥсышәала аҩышьеи аҳәашьеи аурысшәа ианеиқәымшәо, убри еиҳарак хьаас иҟарҵоит. Хьаас иктәу, зегь реиҳа ихадоу хьаас иктәу, уара утәы, уара увариант, аԥсуа иитәу, убри мыӡроуп. раԥхьа иргыланы, егьи, аԥсуа шьаҭа, ажәлаҿы аԥсуа шьаҭа. Аԥсуа шьаҭа мыӡроуп убри. Аҭоурых азы ахәыҷқәа рзы, иаҳҳәап, сара сиа санаԥхьо, рыжәлақәа анысҳәо, еснагь аԥсуаа ишырҳәо исҳәон. Џьоукы-џьоукы зынӡа ус ирмаҳаӡац. Абыржәы иаҳҳәап. Да. Убриаҟара аинтерес шьҭырхуеит, нас иазҵаауа иалагоит, инадҳәаланы. Ихьанарԥшуеит. Да, ихьанарԥшуеит. Сызлацәажәо атема иадҳәаланы, ажәла аҭоурыхоума, аҩышьоума, аҵакоума, абри абас изыҟоу ҳәа ирасҳәартә еиԥш, стема иадсҳәалартә ианыҟоу ианакәызаалакгьы, уажә дара сыбжьы раҳауазаргьы, ирацәаны уи уа аинститут аҿы ишәымоу агәыԥ адагьы ирацәаны шәахаҵгылоит, ари аус еилыскааит, уи ауаа пату ақәрымҵар ҟалаӡом. Аха убри ажәла авариантқәа анаҳҳәоз акы еилыскааит, аа анацло, ианацымло, нас ани ақырҭқәа, иқырҭуартәыз ҳажәлақәа, уи иҵегьы жәлак хәба-фба вариант ану, убырҭқәа зыхҟьозеи? Исымҳәаз авариантқәа, жәлацыԥхьаӡа иҟоу авариантқәагьы ануп, аба. Иҟоу авариантқәагь шәымоуп. Авариантқәагьы анызаауеит. Ара жәлак ҩба-хԥа вариант амазар, иаҳҳәап, ԥшьба змоугьы ыҟоуп, аиаша ҳҳәап. Уажә Џьеџьаԥуаа ҳгозар, шаҟа вариант ыҟоу, шәазхәыцуа, иаҳа уажә исгәалашәеит. Ус ирацәоуп, да. Џьапуа рҳәоит, изхысҳәаауа, авариантс иҟоу зегьы ааҳгоит. Аԥхьа авариантс иааҟоу зегьы, жәлацыԥхьаӡа. Аганаҟны ианаҳҵоит ииашоу авариант. Аҳа, ииашоу авариант. Иамырҩашьо. Аи, ҳара ҳзықәгәыӷуа, нас, шәара аҵарауаа ишәҳәо ауп ҳара ҳзызхәыцуа. Амала сара даара иҭакԥхықәроуп, избанзар ари абас аидеиа са истәуп хаҭала, избанзар ани иандурҵо џьоукы, хәыҷык аԥышәа, хәыҷык акәым, ирацәаны аԥышәа уоуа. Иара узлацәажәо атема иаҳа имарианы ишрызназгаша ҳәа умҳәои, убыс абри ажәлар рыҟны иаҳа зеиԥшла, иаҳа ирзааигәоу, ишырзааигәоу еиԥш, иаҳа еилыркаартә еиԥш, проблема ҟамлартә, ирзеилымкаауа ҟамлартә ҳәа абри абас аихшарақәагьы зегьы абас схаҭа исхәыцит, иаҳа ирзымариоуп ҳәа сгәы иаанаган, уи уажәы, уи абыржәы, абри сызлацәажәо абыржәы аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса рылоуп сазхәыцуа, избанзар ауадаҩрақәа еиҳараӡак апаспортқәа рыҭара ианалага, убри аҟара проблема ҟалеит. Уи аиҳабыраҿ ҳнагангьы ианҳазҵаауаз ыҟан, егьит, амала сара ажәлар сызларыҳәо, ҳара ҳагәра ганы иаҳҳәо ҭҵаарадыррала ишьақәырӷәӷәамкәа ишаҳамҳәо убри еилкааны, иаҳҳәо авариант иацныҟәар, иқәныҟәар, ҳара аԥсуа ижәла ицокыр, аҭоурыхгьы ицоктоуп иаанаго. Уажә шәкыла ажәлақәа иашамкәа ианаҳҵо иануп усгьы, аха иҵегь уи иацҳҵо ҳалагар, ари апроцесс хәыҷы-хәыҷла нас шьақәыргылашьа рымамкәа аилаҩынтра ҟало, жәлак ҩба, хԥа, ԥшьба вариант аҩышьа аманы ҟалашьа амаӡам. Аԥсуаа рҿы жәлак аҳәашьа акоуп, ажәлар ирдыруа аҳәашьа акоуп, аҩышьагьы акы акәзароуп. Даараӡа сақәшаҳаҭуп. Нас даараӡа убри зегь раҳа раԥхьа иргылан сзызҵааз зҵааран, ҳаргьы убри ҳақәныҟәалар сҭахуп, аха ҳара иҳаздыруам, ани ашәҟәы ҩышьа ԥҟарақәа рҿы ианышәҵақәаз ыҟоуп, аха ҳара ҭҵаамҭак абас шәҟәык аашьҭыхны абрагь иҳамазар, ажәар енциклопедиа реиԥш убри ҳақәныҟәо, ҳариашоит зегьы, ҳариаҳҳәо зегьы ираҳауеит. Нас даҽа зҵаарак сымоуп, шәҩыџьагьы убри аҭак ҟашәҵар сҭахуп, еиҳараӡак Лили Риза-иԥҳа, бнапы злалакуала, аԥсуаа, нас аԥсуа ажәа ашьаҭа, ажәла ашьаҭа еилыскааит, даараӡа ихаҭоу акоуп, раԥхьа иргылан, уи ирҳәоит, ба ҳанызцу, ба убри аԥсуа жәлақәа зегьы рҟны иаҟаӡамызт ҳәа саԥхьахьеит, Инал иԥа иҿоуп ҳәа соуп, уи џьара еижәлантәыз џьара раионк аҿы иаҟақәаз рҿы иацын, егьырҭ рҿы уацын, егьырҭ рҿы уи саҳа ижәдыруазар акәхап, исашәҳәап, аха абри егьырҭ ажәларқәа, ҳара егьырҭ ажәларқәа есымша ҳрылахәымзи, Византиа ҳрылахәын, аџьамқәа, римлян аџьамқәа, аурысқәа, ақырҭқәа, убарҭ рыжәлақәа ҳара ҳажәла акыр шәышықәса раԥхьа иаламлар амуӡеит. Убри ишԥаҟоу, убри ҿиама, аԥсышәала иҳазҳәама, иаднакылама, убри азҵаара шԥаҟоу? Ус иҟоу, ажәлақәагьы ыҟоуп, уажәы ара иахьа исымам, аха даарак ирацәамзаргьы, убырҭгьы иҳадҵаалон. Убырҭ ахылҵ, да, хылҵшьҭрала, нас, ирдыруан дара хылҵшьҭрала ишаԥсуам, аха аԥсуа жәлар рыдыркылар, аԥсуа форма амазар ҳәа рхы рыԥхьаӡозар, Лили, сара, Резеда-иԥҳа, сгәы иаанагоит, иаԥсуап ҳәа, ауаҩы ус ихы иԥхьаӡозар, ус дхәыцуазар, уи даԥсуоуп. Сара сыжәла ҳаџьымк, ҳаџьымаа рацәоуп, Нхыҵ Кавказ, урҭ сҟабардоуп иҳәоуп, дҟабардоуп, ҳәарада. Аиеи, ус схәыцуеит. Ну, уаагьы, аԥаса ишысҳәаз еиԥш, уаагьы ус иҟоуп, уи еицырдыруа ажәла, ажәлак ауп, аӡәы сҟабардоуп иҳәоит, егьи сашәуоуп иҳәоит. Иаҳҳәап, ус уигьы проблема. Уаагьы даара ирацәаҩны аҩызцәа сымоуп, ақәлацәа, сеиҳабу, сеиҵбу зҳәаз еиԥш, аҵара зцысҵоз, адиссертациақәа санырҿыз, урҭгьы, урҭ зынӡа исзааигәаӡоу ирдыруеит ари азҵаара, ари ара са сгәысҽанымкәа сшаланагалаз, ус, урҭгьы ус сарҳәоит, абри ҳара иаҳа ипроблеманы иҳамоу ҳара ҳажәлақәагьы аԥсуа бызшәа иадуҳәалар ауазар, иаҳа убрахь експедициа санцалогьы, ма конференциак ахь санцо, уа, иаҳҳәап, абазақәа рҟны Аулра ахьӡуп уа дара рқыҭақәа. Сахьабалакгьы, сахьнеиуа, Ашьхыруаа роума, Тапанҭаа роума, зегьы рҟны қыҭаҵәҟьазы сахьнеилак, зегьы рҟны иҟоу ажәлақәа зегьы анысҵахьеит. Иашаны, иашаны. Убри зегьы нҵаны исымоуп, уажәы уантәи нас ҳашьаҭа дара рҿи ҳа ҳҿи, ҳара ҳашьаҭақәа еиԥшызар, хылҵшьҭрала аӡә ҳауп зуҳәаратәы иҟақәоу, уи даргьы даара иеигәырӷьоит. Нас исҳәар исҭаху убри, убриаҟара, убри убра ҵак амоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, уажәы Ардагьы ибзианы идыруеит, уа аспирантура данҭаз, ҷыдала абри ономастика ҳәа, региональная ономастика ҳәа, аха Намитокова Роза Иусуф-иԥҳа даҵарауаҩ ду дыҟан, лыԥсҭазаара далҵгәышьеит. Убри еиҿылкаауан бжьынтәа абри Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, Елена Михаил-иԥҳа иԥшәма иареи, убри ианыҟазгьы Малиа-иԥҳа Арда убра аспирантура данҭаз, бжьынтәаантә аконференциақәа срылахәхахьан. Убри, убриаҟара аинтерес рыманы дара рыжәлақәа рыхьӡқәа, ономастика уи ажәла иахьӡ имацара акәӡам. Уи аҭыԥхьыӡқәагьы зегьы, аӡахьӡума, ҽакума, кәараҷҷоума, ашьхарԥума, дәҳәыԥшума, ажәакала, абри ҷыдала абри амацара иазкны, убри абра ҳаргьы иаԥшьаҳгар ҟалоит убри хымԥада. Урҭ азҵаарақәа, избанзар, аҭоурых афактқәа роуп абарҭ зегьы. Ҳара ҳтопонимқәа, ҳҭыԥхьыӡқәа еиларгоит, ара аԥсышәала рыхьӡқәа рхырхит ҳәа, уи ауми хьаас иҳамаз, ажәакала, убри ажәлақәагьы убыс рышьақәыргыларагьы, ну, ҳаидҳәалоуп дареи ҳареи, ажәакала, да. Лиза-иԥҳа, шәара, Арда Енвер-иԥагьы, шәаргьы зегьы Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа шәрыдҳәалоуп, ус анакәха, уажәраанӡа сызлацәажәоз абарҭ ашьаҭақәа рынҵәамҭақәа, баҟоуп, уаҟоуп, ҭа, га аҟоуп, убарҭқәа, дара рҿгьы убас иҟоуп, убра ашьаҭақәа иаҳа еиԥшызар ҟалап, рынҵәамҭақәа шәдыруеит, нас егьи ҭоурыхла ианбашьақәгылеи убри иҭҵааума убарҭ, иаҳҳәап, абри ба анацлаз уаҩы издырӡом, уа анацлаз ус. Ну, ари ианакәызаалакгьы абызшәадырраҟны, абарҭ асуффиксқәа ҳәа иҟоу, абызшәадырраҟны ашьҭахь иҟалаз фактуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас иацлаз. Вторичного образования асуффиксқәа. Убыс излакәу, излашьақәдырӷәӷәо, нас иаҳа имарианы азыӡырҩцәа еилыркаар азыҳәан исҳәарц сылшоит, убри зны иацзар ҟало, зны иацымзар ҟало абри афакт ахьыҟоу, убри шьақәнарӷәӷәоит уи ашьҭахь иҟалаз ҟалароуп ҳәа асуффиксқәа. Убри аҟынтәи хадаратәла аус злоу уажәы, ус ами асуффиксқәа, иара ус ажәлақәа ракәым, ажәақәа рҟынгьы асуффикс ацымкәа ажәа ахаҭа аус злоу убри ашьаҭоуп. Ажәаҟынгьы, ажәлаҟынгьы. Рышьаҭақәа шьақәгылашьала, зны-зынла шьақәгылашьала еиԥшымзар ҟалоит, избанзар, ҳбызшәақәа хаз-хаз аҿиарамҩа иаҿыми, аха рышьаҭа акы акәзар, хымԥада уи ианымԥшыр ҟалаӡом. Уи акәым, ажәла мацара акәым, егьирахь ажәақәа, шаҟа шәҭаху ажәақәа ыҟоуп, ажәақәа рышьаҭақәа ахьеиԥшу. Аԥхьа абызшәадырраҟны раԥхьа ишьақәгылаз ажәақәа раԥхьа ишьақәгылазқәа рҟны даараӡа ирацәоуп дареи ҳареи иаҳзеиԥшу. Уи са саԥхьагьы аҭҵаарадырра знапы алакыз уи шьақәдырӷәӷәахьеит. Уажәы сара хаҭала сызҿу убысҟан, нас, игәаҭамыз, изхьымӡаз, иҟоу афакт ҿыцқәа рышьақәыргылароуп. Убри зегьы еидкыланы, уажәы акогнитивтә лингвистика ҳәа иҟоуп уажәы, абызшәадырра даара ахәҭа ибзианы аҿиара иаҿуп. Убри иаанаго менталитет, лингвистический менталитет народа. Ажәлар дара рхатәы бызшәақәа рыла рмилаҭтә хәыцра. Убри ауп, ахәыцроуп, ажәа ахдырра, амилаҭтә хәыцра, амилаҭтә хдырра, абызшәаҟны иара итәны, иԥсабаратәны иҟаз, ахшыҩ лашара, потенциал убра иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри ажәлар рхәыцра рбызшәа иҽаныԥшуа. Избан, уи ишьаҭарку алексика аҟны ҽакала иҟоуп, ишьаҭарку. Убас еилыскааит, Лили, са саҭамзшәа, бара сҳәоит, саҭамыз, мчыла исҳәоит, бара ҳәа, шәара ҳәа самхаҳәоит, аха абри ишьақәсыргылар сҭахуп аԥсуа бызшәаҿы, уара, бара ҳәа, аԥсышәала саҭамыз. Ишеилыскааз ала, аԥсуа ициз акоуп абри, аԥсуа ихәыцыз, врождённое рымҳәо, иара ициз, ихшыҩ иахылҵыз, ихәыцшьа, иԥсҭазаара, инаԥшы-ааԥшра иахылҵыз акоуп, ус еилыскааит. Убри ажәарала иааԥшуеит, убри ажәала, ажәар акәымкәа, ажәала. Ишԥашәҳәо урысшәала, лингвистический Да, когнитивная лингвистика, менталитет, языковой менталитет народа, да. Менталитет, да. Языковая картина мира отдельно взятого народа. Убри ала иааԥшуеит, да, даара сгәы иахәеит. Акы сҳәоит убраҟа, уажә сара аӡә дсырҟәышуеит ҳәа акәӡам, ҳара ҳаницәажәо ус самҳәои, аԥсшәа еибырҳәеит ҳәа. Убри аурысшәа иахьиугар, поздоровались ҳәа аҵакоуп иаҳҳәо, аха иара ахаҭа ԥсышәала ишаҳҳәо аҵакыҵәҟьа аурыԥшыр, даҽаӡәы даршанхоит. Ҳара ҳзын ҳаршанхаӡом, амни абызшәа ажәла иара нбанк шьагәыҭк иамоугьы ҳара ҳхаҿра ҳәоит, ҳҟазшьа ҳәоит. Сара исгәалашәаз акы асҳәап, Арада, ухаҵкы, уи иара ибзианы иудыруазар акәхап. Адиалогқәа шьақәдыргылоит аԥсуа бызшәа аҵара азыҳәан, ус ами? Аурысқәа рҿы ус иалагоит, ҳара ҳҿы иужәлои, дад ҳәа иалагоит, ҽакала иҵааӡом, аиеи, ма узԥада, иужәлои ҳәа иҵаауеит, аурысшәахь ианиарглак, анҭ аурысқәа иҭуҵаар рҭахушәа ргәы иабоит, ҳара ҳдунеихәаԥшышьа убри. Ну, ҳа ҳҟны шәымбо, иашаны ишәҳәеит уажәы, узԥада, баба ҳәа дҵаауеит. Узԥада ҳәа данҵаа, ушьҭра еиликаар иҭахуп уи зегьы ҳәо. Уажә ԥсыуак уиазҵаар, иаҳҳәап, быжәла бҳәеит, шьҭрала бахьатәу иҳәо. Ахьҭа, ҳага аҷандаратәқәа ма баба ҳәа дҵаауеит. Ашәа иаразнак идыруеит. Амни иаҳа ирацәаны иахьеиланхо. Џьгьардатәума, хәадатәума ҳәа дҵаауеит. Мамнауи егьырҭ ажәлақәа рҟан, егьырҭ ақыҭақәа рҟангьы инхоит, аха ҳара ҳашшо, сара дсықәшәеит Ҭырқәтәыла, иапонецуп. Аԥсшәа иҵеит. Аԥсшәа иҵан, иужәлои ҳәа дсазҵаан, Ашәба сҳәеит. Ԥсышәала аԥсшәа имҵеи, урысшәала ишԥаҟало, ҽакы ишԥаҟало, уи хәыҷ быжьқәак идыруазаап. Ҳтәаны ашәшьыраҟны ҳашцәажәоз, уара мрагыларатәи аган уатәызар ҟалап, иҳәеит. Избан, сҳәан, шәара шәазхәыц, Аԥсны маҷуп, ажәлақәа ахьынхо ҭыԥ-ҭыԥ, гәыԥла абри абышьҭрала ҳшеиланхо, ҳшышьҭибахуа, ажәлар иҭырҵаауеит. Атәым жәлар иҭырҵаауеит. Сара сҳәеит, сагрбоуп ҳәа сҳәазҭгьы ишԥуҳәоз, сҳәан. Аграа уахьгьы инхоит, уахьгьы инхоит. Ииҳәарц иҭаху, уабжьыуоуп, уабзыԥуоуп ҳәа амни ажәла уажә иаҳҳәап, Аҩӡа, иаҳҳәап, Кәыҵниаа. Но, убриаҟара аҟынӡа сыхшыҩ азысшьҭит, ҳара ҳажәлақәа, Аԥсны инхо аԥсуа жәлақәа, Аԥсны инхо ажәлақәа, иҭҵааны иҳамаӡам дара ахшыҩ зыршьҭуа, ҳдара кәац. Ҳара ҳтәы иаанарԥшуа акырӡа ишҵаулоу атәы ҳазхәыцӡом. Иапониантә иааз ауаҩы саҵкыс акыр дқәыԥшын. Убри хшыҩзышьҭра аҭаны иҭиҵаауа далагеит. Ус анакәха, ус еиланхаӡомызт, еибаҭахыз, еизааигәаз иаҳәшьаԥа иакәны, нас хәыҷ-хәыҷы аҽархареит акәымзар, уажә жәлала қыҭак аҟны ҳанымхои, ҳаиланхарҭа, ҳныҳәагатәык ами, хәыҷқәагьы еицаҳмааӡои, иаҳҳәап, хәыҷ-хәыҷы уҵас уқьабз, ужәла уҭоурых, ужәла ашьҭра ҳәа, ус анакәха, абри ажәла ԥсышәала ицәажәарц азыҳәа нбанк ашьагәыҭ иҳәо акырӡа ыҟоуп ҳаилнарго. Нас даҽакы иацсҵар исҭаху убри еилкаамкәа инхар ҳәа сшәоит, абыржәы уи, нас, досу ижәла шиҭаху иҩаат, иҳәаат ҳәа, нас усҵәҟьагьы, усгьы иҟазар сҭахӡам ҳәара аҭахума? Аҭҵаарадыррацәа иаҭамазар сҭахуп, аха сан ишсалҳәоз, ашкол аҿы ишысдырҵаз ҳәа убыс ирҩырц иалагоит. Абри афакт рыхшыҩ азышьҭыр сҭахуп абыржәы, жәлак еиуеиԥшым аҩышьақәа абыржәы ишыҟоу еиԥш, еиуеиԥшым аҩышьақәа азынҳажьыр, жәлак ишнеи-шнеиуа абарҭ ажәлақәа рхаҭарнакцәа ихарахоит, еиҟәыҭхан иҟалоит, абыржәы, нас, ҿырԥшыс иаҳгозар уажәы, Жьибагьы Ажьибагьы, нас, ҿырԥшыс иаҳгозар, вот, Жьиба, Ажьиба, Джьиԥҳауп, Жьиа, Джьибоуп ҳҳәоит. Дунеихаан арацәа хыԥхьаӡараҿы Даажьибоуп ҳәа ахаан иаҳҳәаӡом, Даажьиԥҳауп ҳәа ахаан иаҳҳәаӡом, ашьаҭа иатәӡам азыҳәан. Нас ус иҟоу рацәоуп, абыржәы даҽа тәымаџьара, абыржәы хара ҳазцои, абыржәы аҳәаа унхыҵны, адокумент андурбо, акы вариантк ала иануп, егьи даҽакала иануп, абри ахаан азыҳәан жәлак ауп ҳәа, уи егьырҭгьы интересс егьрымаӡам, жәлак акәу, ҽаку хьаас ирымоума даҽа милаҭк аҟа, ҳа иаҳзышьақәырго. Ҳара ҳаԥхьаҟа анцәаҿиара зиҭаша ҳабиԥарақәа еицәыхарахоит, еицәыхҟьоит, абри афакт аԥсуаа азхәыцыр сҭахуп. Абри иара иатәымкәа аԥхьа иургылар иаҳа аԥсуацәа ҟәнылома? Иара уи зынӡа измаӡам, аха аԥхьагьы измыргыло иахьыҟам, зынӡа иахьыҟам, урҭ ԥсуамкәа иҟоума? Уи ала акгьы узышьақәыргылаӡом. Аус злоу ҳара еснагь хьаас иҳамоу ҳагзаара, ҳаилибакаара, хәыцрала ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ҳазымхәыцуеи? Аҿарацәа, сара иҟәыҭхахар сҭахӡам абыржәы. Жәлак акәны иаҳҳәап, Россиа сахьахәаԥшуа, ари жәлак шакәу здыруан, ана аԥхьа ара игылоуп, ара игылаӡам, арҭ ишнеи-шнеиуа, иахьатәиала дара абас блала инеиҿаԥшуа, аӡә шракәу жәлак ишатәу рдыруеит, аха ишнеи-шнеиуа, шәа шәазхәыци, иахьа имиц ахәыҷқәа, жәлак ауп, аха еиҟәыҭхахьеит, убри еицәыхнарҟьоит, абригьы иазхәыцыр сҭахуп. Аижәлантәқәа, абыржәы шәа шәазхәыц, абри иаҳҳәап, аԥаса ҿырԥшыс иаазгаз Есаа роума, Арухаа роума, избан изрылша абарҭ иааицәажәаны рыжәлантәқәа зегьы формак еицышьҭаҳхроуп ҳәа иуӡбар ауазаап уи. Уи уадаҩра амаӡам, сара жәлацыԥхьаӡа аӡәаӡәа, ҩыџьа-ҩыџьа, хҩы-хҩы аиҳабацәа изызхәыцуа раԥхьаҟа иахькылнаго, абри иазхәыцыр, абри ашьақәыргылара даара иуадаҩӡам, дара рнапаҿоуп иахьыҟоу, аха сара еиҭасҳәахоит, иара ииашамзар, ииашоуп ҳәа ирҳәо авариантқәа усгьы ианысҵоит, аха аганаҟны ииашам авариант сара ианысҵаӡом. Иаҳҳәап, са сыдагьы егьырҭ аҵарауаа абри аус еилызкаауа. Ҳаԥхаҵкы, даараӡа, даараӡа иаҳҭаху ахшыҩҵакқәа ҳабҳәоит. Бара, 25 шықәса ҵуеит абызшәадырра аҟәша аинститут аҿы зегьы реиҳа иӷәӷәоу аҟәша бахагылоуп, 25 шықәса ҵуеит, аҵара, аҭҵаарадырра баҿуп, аха уажәраанӡа исҳәан еиԥш, Баалоу-ԥҳацәа ирацәаҩны иҳамоуп ҳәа, абри аҿыцрақәа анцәырго, аҳәсақәа иаҳа ирзымариоуп, убри азы ҳанақәԥара, убри аԥсҭазаара аларҵәара, ҳара ҳаамҭазы иахьа даараӡа акрызҵазкуп убри аус, убри ишиашоу иаҳгәалашәазароуп, Арда Енвер-иԥа ишиҳәаз еиԥш, избанзар убри ҳгәаламшәарц азами ҳархив зырблыз. Убри ҳгәаламшәарц иашаны азоуп. Ибзианы ибымҳәеи уажәы иашаны? Ус уи азоуми, убри зегь ҳхашҭырц азоуми, усҟан, аусумҭақәагьы ыҟазар акәхарын, иҵегьы уи иазкызгьы. Аусумҭақәа, сара ҳахыбаҩқәа, аҵарауаа дуқәа зегьы рыԥсы нҭаз, Шьаҟрыл Константин Семион-иԥа, Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба, Шьалуа Денис-иԥа, Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа, ашьҭахь Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, Шьаҟрыл, Ҭамара Платон-иԥҳа, абарҭ адуӡӡақәа зегьы ираԥскымҭаны аус аныруаз, убысҟан схәыҷны, 1977 шықәсазы, убысҟан нахыс убри аҟынтә са издыруеит, даара ирацәаҩ, анхарҭа ҭыԥлагьы дааракгьы ибзианы иҟаӡамызт, ишырҭаху руадақәа рацәаны ирыманы, аҩнқәа рыманы, егьин ҳәа ус нхарҭақәак рыман, аха ишакәхалак архив зегьы рыҩнаҿы, рыҩны инрыжьратә иҟаӡамызт, даараӡа ирацәаҩны, иара ҳара ҳхаҭагьы уадак акәын иҳамаз, ҩыџьа хәыҷқәа ҳаман, ҳара ҳагьы, ҳара еизаҳгахьазгьы зегьы аинститут аҟны акәын иахьыҟаз. Уажәы Уажә иара сара амала исҳәарц исҭаху, абарҭ сара даара ирацәаны срыцныҟәахьан аекспедициақәа рахь. 36 шықәса ҵуеит аус Избанзар, иара убри дара ажәлар рҟны ианнеиуаз, ианцәажәоз, рхымҩаԥгашьагьы снарҵаз даара ирацәоуп. Избан, избон ауаа ишрацәажәоз, шаҟа ҳаҭырқәҵарала еицәажәоз, нас изызҵаауаз аӡә конкретла иара аҭҵаарадырратә тема сабриоуп исымоу ҳәа, иара итема акәша-мыкәша мацара акәӡамызт. Ишҵаауаз, абри изакәызаалакгьы акы нрыжьуамызт аԥсуара иадҳәалаз акы. Егьырҭ аҵарауаагьы рызхашазгьы Егьырҭ аҵарауаа рызхашаз рыԥшаауан, иара аӡәы имацара, аӡәы уицзар иахьа уи ицрыҵны даҽаџьара узцаӡомызт, избан акәзар, убри уахьицу мацара абриаҟара уаҳауан, уара ухаҭа узышьҭоу инаҷыданы иҵегьы. Абри ауаа рҟны аусушьа, арацәажәашьа, нас сара ақыҭа сааӡеит, уи здыруан, аха ас аиҳабцәа срыцны рхымҩаԥгашьа азҵаарақәа сирҭиуаз, ҽнак зны-зынла иҟалон, исгәалашәоит, Џьгьарда ҳаныҟаз, ҽнак џьарак-ҩыџьарак рыда ҳзымнеиӡеит, избанзар, иара ҳахьнеиуазгьы аинформациа рацәаны иҳарҭон, аиаша ҳҳәап. Да, иаҳа акрыздыруаз ауаа ыҟан, аҭоурых здыруаз, абызшәа иадҳәалоу аума, аҽакоума, аԥсабара иадҳәалоу аума, оумак ала ажәлар убриаҟара адыррақәа рыман, да, оумак ала сгәы ԥнажәоит, уи нас, згәы ԥнамжәода, уи ҳаинститут амца ацраҵаны баша ирымбылӡеит. Уи усгьы Лилиа Реза-иԥҳа, бхаҵкы, даараӡа сгәы иахәоит, саргьы сазхәыцуеит ибҳәо, урҭ рышьҭахь иааиуаз Анатоли Хециа, Џьота-иԥа ҳәа ами ишыҟоу, бара быԥшәма, зегьы бзиа ирбоз ауаҩы хазына, иԥҳа даара иара диеиԥшуп, уи Арда Енвер-иԥа иаразнак инапқәа лылаирԥсын, уа ацхырааҩыс дигеит, иара Аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩысгьы даап, аха нас аиеи, зам, ус ахаҭыԥуаҩ дҟәышуп. Уи ашьҭахьы, нас, Иура Аргәын аԥсуара зыԥсы ақәызҵоз, уигьы аус еицышәуан шәаргьы. Аиеи, убри аганахьала ргәаанагарақәа Виачеслав Бганбагьы, убырҭ ргәаанагарақәа шԥаҟаз, хәыҷык-хәыҷык, жәак-жәак иадамхаргьы, убри шәызҿыз аус аҿы? Ну, убри Славик Бганба иӡбахә сара исҳәар сҭахын уажәы. Аиеи, издыруеит, шәара исашәҳәеит, аиеи. Даара ҳанстудентцәаз аахыс даара ҳаиҩызцәа бзиақәан, ашьҭахь ҟәшак аҟынгьы аус еицаауан, усгьы уи дзакәызеи, иԥсҭазаашьаз, ихымҩаԥгашьа ара изаҳауа, издыруа даара ирацәаҩуп. Ҳҭаацәалагьы, ҳҭаацәалагьы даара аибабара бзиа ҳаман. Абарҭ абри азҵаара иадҳәалан исҳәар исҭаху, абри еснагь хьаас иман. Абри аԥхьа агазеҭ аҟны иахьаҳкьыԥхьызгьы, иара иоуп иаԥшьызга убри. Ари, аиеи, убри иахьеиԥш исгәалашәоит, агазеҭ ианҵа имоу авариантқәа зегьы, нас иара амилаҭ хьыӡқәа сзааигеит, амилаҭ хьыӡқәа. Аԥсны, ну, иаланхогьы, иаланымхогьы, амилаҭқәа рыхьӡқәа аԥсуаа ишырҳәо ҳәа, аԥсышәала ишҳәатәу ҳәа, убригьы исзааигеит. Уигьы нас, уара, Славик, сҳәеит, ари ҳазҿу ҳтемақәа баҳго, сҳәан, ҳазҿу ҳтемақәагьы ҳарыхьӡоит, уигьы анцәа ҳархигӡоит, ари ауаа ирҭахуп, аԥхьа иҟаҳҵап, беибылшоит, иахьа аха сымаӡам, егьи знык-ҩынтәгьы исҳәан, аха имуӡеит, нас аусураҿы зны-зынла иара аҵыхәтәан агәамбжьы Аԥхьа шәдыргылон зегь акоуп, аҳәсақәа ишеилыскааз ала, аҳаҳаи рҳәо аԥхьа шәрышьҭуан, избан, иаҳа ишәыдышәкылоит ҳәа рыԥхьаӡон. Абри агазеҭ аҟны 2005 шықәса рзы иахьаҳкьыԥхьыз, убри ирласны иахьыҟаҳҵаз, убри избзоуроу иара абри Славик иоуп. Дааҟәымҵӡакәа агазеҭ азыҳәан авариант ырмаз иҳәеит, даасыцрымҵуа, аусура симбар аҩны даауан зҳәаз еиԥш, убри сирццакуан даара. Иашан. Шаҟаҩ рыӡбахә сҳәар сылшода абыржәы, шаҟа иаҳныԥшуеи? Шаҟа иаҳныԥшуеи? Иара абызшәадырра аҟәшаҟны уамак ала иаҳныԥшуеит, аҵарауаа дуқәа, ауаа бзиақәа, аӡәаӡәала уажә рыхьӡ аҳәара сала дара ирызкны, абыржәы сзымхәыцӡакәа иаразнак сылаҿы, схаҿы, сгәаҿы ишынхаз исҳәо салагар, сааҭла сзаҟәымҵыр ҟалап, убриаҟара даара ацәыӡ дуқәа ҳауит, урҭ харҭәаашьа рымаӡам. Харҭәаашьа рымам макьана, уи Анцәа ҳаԥхьаҟа абзиара ҟаиҵааит, аха, Уи доуҳала иҟоуп. Доуҳала? Избан? Доуҳала иҟоуп, избанзар, аҩны ԥсышәала уанцәажәо, аԥсуара аныҟоугалак, нас амчрақәа, ақәыӷәӷәарақәа аныҟалак, зегьы акоуп, абри сацәцандаз ҳәа. Аарыҩра аныҟоу, урҭ раӡа ақәымҭәо, убас еиԥш анцәа ҳазшаз аӡәы акы илеиҵоит, гәахәарак, ҭахырак, абри цәырызгаша ажәлар ирылазҵаша. Убыс еиԥш иҟан азоуп аԥсуа ҵиара абриаҟара крымфа-крымжә аҭҵаарадырра изаҿыз, аӡәы иҭоурых даҿын, аӡәы икультура даҿын, аӡәы иаԥсуара даҿын, даҽакы, убриоуп ҳа ҳаиқәзырхаз. Иахьа иаҳҳәап, ҳазхәыцып, ҳҿы иаҳгап, абасҟак усумҭа иҭымҵыц зегьы ахьыҟаз аԥсуа институт аҿҿаҳәа амца ласырҵан ианырба, аҵарауаа ргәы каҳан, иаҳҭахӡам шьҭа ҳәа иаатәазҭгьы еиҳауаз. Абри ацәашьы егьа иҭаазаргьы, ауада арлашоит. Уи иааԥшуа ус рҳәар ҟалоит, иҟашәҵеи, аҵарауаа ҳәа. Абри ацәашьы андырцәалак узыхҟьашо, ианарку узыхҟьашо убоит егьа иҭаазаргьы. Ианыцәалак, ахәараҳәа укаҳауеит. Ус анакәха, иагьа имаҷзааит, иагьа ҭынч-ҭынч иццакымкәа иаҿызааит, абри ҳаԥсуа ҳәынҭқар, ҳаԥсуа хаҿра цәырызго ауп, ҭоурыхыз, бызшәаз, культураз, ҿаԥыцыз, иарбанзаалак аҿы аӡәи-аӡәи ҳаидгылара. Дара сықәшаҳаҭуп, Арда Енвер-иԥа, насгьы ацәашьадагьы иацы сҩызаки сареи ҳалацәажәон, избан абарҭ абас ирацәаӡаны изрылшаз ҳәа, дара рабиԥара ирацәаӡаны, избан акәзар, дара еиҳа ирацәаны ироуан ақәыӷәӷәара. Убри иаҿагылацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иӷәӷәахон. Ҳара иахьагьы даара ауадаҩрақәа рацәаӡаны иҳамоуп, аха аҿагылара, нас, ҳара ԥара-шьарала ҳаиқәшәа зегьы иҵегь ҳалшон ҳҳәоит. Дара убригьы иазымԥшкәа, амбатә рылшеит, иашаны, даараӡа урызхәыцратә иҟоуп. Рҭахра еиҳан. Насгьы шәара шәҟны, шәинститут аҟны абри аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы даара аинтуициа змоу шәымоуп, нас ара иахьа иҳадтәалам, иаҳҳәап, Нели Арышԥҳа лоумагьы, аинтуициалагьы абри, уара иуҳәан еиԥш, доуҳа ҳәа узҿу абри аинтуициа ҳан, аԥсышәала, аԥсшәа шаҟа рлымҳаҿы иаҳа ибзиан иааиуа, абри аӡыхь абжьеиԥш ираҳаит, саргьы убыс схәыцуеит, аԥхьа шәгылоуп. Уи аныбҳәа, уажәы аӡәы игәы иалсуа сҳәар сҭахым, аха ианакәызаалакгьы Нелигьы шьҭа агәабзиара анцәа илиҭааит, лықәрагьы маҷӡам, аха лара дааҟәымҵӡакәа дызҿыз абри ақәыӷәӷәара. Ақәыӷәӷәара, уи атема даара иуадаҩым акгьы ыҟаӡам. Аԥсуа бызшәа аҭҵаара аҟны иуадаҩым акгьы ыҟаӡам. Исҳәарц исҭаху абри, уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳамоуп, анцәа иџьшьаны Владислав Арӡынба иаԥшьигаз 1997 шықәса раахижьҭеи. Абри иҳамоуп адиссертациатә хеилак, абызшәа азыҳәан адиссертациақәа рыхьчара иазку, аспирантурахь ауаа ҳадҳкылар ҟалоит. Аха иҳадҳкылоит ҳәара аҭахума, иҭалахьоугьы ыҟоуп, изыхьчахьоугьы ыҟоуп, аха изыхьчахьоугьы рыхыԥхьаӡара даарак ирацәаӡам. Нас исҳәарц исҭаху, еснагь еиҳа ауадаҩра ацуп абри абызшәа аганахьала аспирантура иҭаҳҵо ауаа ралԥшаара. Иашаны, иашаны. Хәыҷык иаҳа, уи ала исҳәар сҭахӡам, егьырҭ ахырхарҭақәа еиҳа имариоуп ҳәа. Ҳәара аҭахума, зегьы дара ауадаҩрақәа зегьы рҟны иҟоуп, аха абызшәа ара хәыҷык, аматематика иадҳәалоуп. Ари абызшәа аматематикатә ҭҵаарадырроуп ҳәа иԥхьаӡоуп иара. Уи ишақәнаго, ани баша егьирахь иаҳа хәыҷык иаҳа ахы иақәиҭуп. Иуҳәо ажәагьы хәыҷык егьырҭ ахырхарҭақәа, уи афилологиа аганахь ауп исҳәо, афольклор ҭҵаароума, алитература ҭҵаароума, ҳәара аҭахума, дара рыуадаҩрақәа рымоуп, аха ара ишыбҳәаз еиԥш, иаҳа гәыла иаҳа математикатә ииашоу авариантқәа ралԥшаароума. Сара убыс, убыс џьара-џьарагьы аус ауадаҩра ахьыҟоугьы, уигьы уеилнаркаауеит шаҟа иҵаулоу. Абызшәа шаҟа иҵаулоу, шаҟа адырра умазар аҭаху, нас еиқәҳархар ҳҭахызар, ҭоурыхла ҳаиқәзырхаша афактқәа алаҳԥшаароуп. Атема алԥшаарагьы уиаҟара имариаӡам. Уи иаха ҳәара аҭахума, изҭаху ыҟоуп, изҵоу ыҟоуп, уажәы ԥшьба-хәба диссертациа сыҟәша иатәу рганахьала азырхиара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит, шықәсык ҩышықәса ирҭагӡаны ажәлар рыҟны ицәырҳгаша аусумҭақәа ҟалап ҳәа. Даараӡа иҭабуп, Лилиа Риза-иԥҳа. Иахьа ус баша шәсышьҭыр сҭахӡам, даҽа зҵаарақәак шәысымҭакәа, иаҳҳәап, ажәа Инал-иԥа. Усҟан иҳаҩуан абри аҵәаӷәабжь аҵаны, иахьа ишԥаҳаҩуеи? Уи азгьы, абри иԥа нацу азгьы, уигьы ԥҟара ыҟоуп уа. Иԥа нацу. Ушьҭа иацҵаны иҳаҩуеит, ажәлаҿы иацҵаны иҳаҩуеит. Ну, баша ыҟоуп, баша, шалала еиԥш. Иԥагьы, багьы, хылҵшьҭрала, иара хылҵшьҭрала акоуп иара. Абри баи, нас иԥаи. Аха иацҵаны иҳаҩуеит. Арма иҷыдоу дыргак ажәа аҩраҟны, иҷыдоу дыргак иамухыр ҟалозар, ари аҩышьагьы армариоуп иара. Даҽакгьы, еилыскааит, еилыскааит, иҭабуп. Амала изҭаху арҵаҩцәа рзоуп сызҵаауа. Абшьҭраҿы иаҭахуп. Абшьҭраҿы иаҭахуп. Абшьҭраҿы иаҭахуп. Иԥа ахьуп, Енвер иԥаҿы иаҭахуп. Даҽакгьы сазҵаауеит. Абри сара ашкол санҭаз, абызшәаҿы зынӡа проблема сымаӡамызт, исыҩуан агха мҭаӡакәа, акызаҵәык сырҵаҩы ус лҳәон есымша, абри агарҭа шԥабымам ҳәа. Избанзар, иуадаҩын усҟан абарҭ ахаргьежьагақәа ҟалҵаанӡа исцәуадаҩын, аха ибжеи убжеи ус ак исыздырӡомызт, исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, ажәла аҩӡба ҳҳәозар, ҳаҩуама? Иҳаҩӡом. Иҳаҩӡом. Избан изаҳмыҩуеи? Уаагьы азыҳәангьы хазы иара убри Арышԥҳа лакәын абри абжьыҟақәа ҭызҵаауаз. Аха нас абри адырга, ахаргьежь дырга аныҟаҳҵа ашьҭахь, уи иаҳагьы ҳаилнаргеит. Иаҳагьы исгәалашәоит, са схәыҷын, ашкол сҭан, абри азҵаара цәырҵны ианыҟаз, уажәы иӡбамкәа изыхҟьазаалак ус иааиуан, аха избан акәзар, ибзиаӡаны уеилнаргоит, избанзар, фонетика здыруа, злымҳа ҵаруа, злымҳаҿы иааиуа, абри ажәла аума, даҽа ажәоума, цырала ашара уаналагалак иаразнак умҩақәнаҵоит. Цырала, нас иудыруазароуп афонетика аҟны ацыбжьыҟақәа реидҳәала ишану шаҟа еицызар ҟало. Ҩба роума, хԥа роума, еиҟәнашоит ԥсабарала аԥсшәа бзианы издыруа, хымԥада, жәлоума, ус ажәоума, ажәа цырала ианишо, иаразнак аҭыԥаҿы игылоит, абжьы ыҟан аӡы ыҟамкәа ацыра ҟалаӡом. Шаҟа бжьы ыҟан аӡы ыҟоу аҟара ажәа ыҟан ацыра ҟалоит. Нас убригьы астудентцәа ицырҵоит, ақәыӷәӷәара шыԥшаатәу, цырала ишшатәу, уа ҳәашьа амамкәа имарианы умҩақәнаҵоит, уажә ҳара иҟаҳҵаз аԥҟарақәа, уи са сакәӡам, аҵарауаа дуқәа иалахәқәоу уа ашәҟәы аашәыртыр ижәбоит, уи убри еилымкаакәа, уи ауп шықәсла ҳадынҵәаланы ҳзаҿыз, еилымкаакәа ус иҟаҳҵаӡомызт. Аҩӡбаҿы иаҭахӡам, избан акәзар, раԥхьа иргыланы иара аҩӡба ақәыӷәӷәарагьы актәи ауп изықәшәо, нас уа ҩ-цыбжьыҟак роуп иҟоу, ҩ-бжьыҟак роуп иҟоу аҩӡбаҿы. Инаӡоу абжьыҟақәа ҩба ыҟоуп, ҩ-цырак роуп уа иҟало. Еилыскааит. Аха ианаҳҳәо Арышԥҳа ҳәа? Уи ԥҳа анацҳҵо ақәыӷәӷәара, Аршба ҳҳәозар, Аршба ааҿ иҟалоит. Дарышԥҳауп ҳҳәозар, ақәыӷәӷәара аҭыԥ аԥсахуеит. Аҭыԥ аԥсахуеит. Иҭабуп даараӡа, Лили Риза-иԥҳа, иахьа даараӡа абри хьаас иҳамаз, уажәраанӡагьы ҳзазымҵааз сыздырам, ҳара ажурналистцәа. Енвер иԥа дмааир имуӡеит, маҷк бихьчар иҭахын, аха ҳара шәгәы нҳархаӡом, ҳара бзиа шәаҳбоит, ҳара иаҳҭаху аҩышьа аԥҟарақәа иашаны иаҳдыруазар ҳҭахуп, избан акәзар, зегь раԥхьа иргыланы ашкол хәыҷқәа. Ашкол хәыҷқәа ииашоу авариант рдыруазароуп, агха ҟарымҵарц азыҳәан, зегьы ззаҳҭаху дара рзоуп, но абас арҵаҩцәагьы. Абри иахьа ҳаамҭа ицәырнагаз, бара аус буеит, 25 шықәса абызшәа ҟәша бахагылоуп, аҭҵаарадыррақәа, бусумҭақәа рацәаны бырҿуп, аха убри зегьы нышьҭаҵаны зны Нхыҵ Кавказаа рыҷкәынцәа ртәы баҿуп, зны абри аус ипатекшәа иаҟоуп иара, ус ами, Арда Енвер-иԥа, убри баҿуп, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит убри аинститут аҿы, убырҭ иахьатәи ҳазҵаарақәа иахьышьҭышәхуа, ҳахьеилшәырго, насгьы сара сыззымҵааз даҽакы ыҟазар, убри иадҳәало, уигьы сазыӡырҩуеит. Инна, бхаҵкы, ҳара арацәа ҳашьҭаӡам, ацқьара ҳашьҭоуп. Аԥсуа ԥҳәызба аҭаацәа зегьы рхәы ҟазҵо, лхы ҵакны ашә хылхуеит, лхы ҵакны абысҭа ламуеи, убас еиԥш абни абызшәадырраҿы абызшәа иара иамоу ацқьара, амырхәашьра, иахьа ҳаҟынӡа иааз еиқәырханы даҽа биԥарак ахь аигара. Абызшәа хәыцрала иҟоуп. Абызшәа иара иамоуп ахатәы амахәҭақәа, уи абри аҩны анургыло, ашьаҟақәа еиҵагылоу еиԥш, унахаахо уалагар еилыбгоит. Убри аҟынтәи абриаҟара аамҭа агәашьа умырҵысыроуп. Аиеи, абриаҟара аамҭа абызшәадырҩцәа, сара баша исымҳәаӡеит, абни ацәашьы ҭаазар ҳәа, иахьа уахеи абарҭ абызшәадырҩцәа еидтәалан аҵарауаҩ дтәаны, ажәлар рбызшәа аҟынтәи ҿыгҳара дуӡам ажәар ҟаиҵеит. Аха абни ажәар, уара ҿыгҳарала уахәаԥшны ахә ушьозар, уиашаӡам. Иамоу ауадаҩ урдыруазароуп. Математика формула еиԥш еизакуп, аиеи. Абна уажәы имаҷушәа иаҳбоит, аха абна ыы аҭахума, ыы аҭахымума ҳәа. Ақәыӷәӷәара ақәнаго иақәнагауама ҳәа. Иақәнагоуп, рызынтәык зегьы, избанзар, иара ахаҭа гәыларшәан ацқьара атәы ҳәо. Ус анакәха, абри ацқьара уашьҭазар, уара уцқьара атәы здыруа, уара убри аара аџьабаа ззубо, ҽхәарак акәымкәа, убызшәа амаҵ шууа идыруа дыҟазароуп иуааӡаҩгьы. Абри убриаҟара изҳархо, иаҳҳәап, ажәла аҩышьақәа, мамзаргьы ажәа иашан ишҳәатәу, ҷырахәаԥшраҿы, акьыԥхьаҿы, иахьа иаҳзынхо аусумҭа ԥызҵас, ԥсышәала ицәажәо иусумҭа иаԥхьан игхаԥшааны абри абас акәӡам ҳәа зҳәо даара имаҷҩхеит. Убри азоуп изаҳҳәо, абызшәа иара иамоу адоуҳа мырӡӡакәа, алашара, аԥхара мырӡӡакәа изгалатәу. Иҭабуп даараӡа. Ажәак иацсҵар исҭаху, абри даара уажә уи атема ахь ҳаиасӡом, аха убри ҳара хьаас ишҳамоу ажәлар ирдыруазар сҭахуп. Даара иҭҵаара уадаҩны акырынтә аӡбахә рҳәо иҟоуп арҵага шәҟәқәа рҭагылазаашьа. Иахьынӡазалшо ала, аԥсахрақәа злагалатәу ыҟоуп. Армариара аганахьала. Армариара аганахь ала, актәи акласс анбан инаркны, егьырҭ аклассқәа зегьы рзы абри аҭаацәа хьаас ирымоуп, абызшәа иазку ауп са сызлацәажәо. Уи алитература иазку, уигьы нас уи дара иаҿакуп, аха изхысҳәаауа убри ишеилаҳкаауа, убригьы ҳшазхьаԥшуа, убри ираҳар сҭахуп, избанзар зегь хьаас ирымоуп. Ҭабуп даараӡа. Егьырҭ ҳажәла ииашоу авариант еиҳаҳар ҳҭахуп, изҭаху аӡәыр ыҟазар, ианырҭаху инеиаат аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны, ҳара аӡәгьы мап ицәаҳкӡом, изакәызаалакгьы сара хаҭала сҩызцәагьы саргьы, сеиҳабугьы сеиҵбугьы, аинститут еиднакыло аҵарауаа, ауниверситет аҟны аус зцызуа роума, аԥсуара иадҳәалоу зегьы, аԥсуара ӡырызго, еиқәзырхо, ҳа ҳзыҳәан имаҷу, илаҟәу, узықәҭәаша зҵаара ҳәа ыҟаӡам, зегь ҳзеиԥшуп, избанзар, ҳара ҳхаҿы еиқәҳархар ҳҭахуп, ҳажәлар еиқәҳар ҳҭахуп, ҳшаԥсыуаау ҳанхар ҳҭахуп. Убри азы хырхарҭас иҟоу зегьы рҟны, зегьы рзыҳәан ҳгәы блоит, аӡәгьы мап ицәаҳкӡом, аха ажәлар абыржәы иахьа иаҳҳәаз зегьы ааидкыланы иазхәыцыр ҳҭахуп. Уажәы аиҳабацәа шыҟоу, аҭаацәараҿы аиҳабы дшыҟоу, аиҳабы абас иҟаҳҵароуп, абасоуп ииашоу ҳәа иӡбаны, аиҵбацәа ихәыцуа, убыс уигьы рбызшәа, рмилаҭ еиқәзырхо фактор дуны ишыҟоу, абри зегьы еилыркаар сҭахуп. Саргьы абыржәыҵәҟьа еилыскааит ажәақәа агәашьеи ашьагәыҭеи ак шакәу. Инарҳәы-аарҳәит хәыҷык, аха акоуп иара, убри ашьагәыҭ аҟазароуп. Иҭабуп даараӡа, аԥсуа ҭҵаарадырра шәагымзааит. Ҭабуп, иҭабуп, абзиарақәа рзыҳәан ҳаиқәшәалааит, усқәа маншәалахааит.